bertanya malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hai jenazah, man rabbuka, iga puammu?" Ketika hidupnya insya Allah dipakai untuk sholat, maka otomatis dia menjawab, "Iyanaritu Allahu Akbar." Makanya narekko dibuka iyaro surah Yasin, engka seddi ayat karo menjelaskan, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Engka matu sewa wettu iyaro timutta ditutup rapat-rapat yang akan memberikan kesaksian di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu dua limatta, dua ajeta memberikan kesaksian di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasukkuruki maraja ri lebona tanaye, dua limatta yarega dua ajeta wedding mopa mancaji kaneng. Tetapi wedding to matu mancaji aga senna bali ketika kita sudah berada di alamul kubur. Magi nance bali, depa nataniki malaikana Puang Allah Ta'ala, makkeda iyaro jaritta, calla memenni Puang. Magai, iyaro puakku wettukku tuo ri lebona tanae, de nengka napake makkamala deceng. Simata napake mabuja. Iya aje, mapprotes Puang Allah Ta'ala, calla memenni puakku. Wettunna tuo ri lebona tanae, de nengka natiwi ka lokka ri masiji'e. Ko tommi natiwi ka dionrong-onrong anu dececce Puang. Calla memeng. Depa nataniki malaikana Puang Allah Ta'ala, napagumpani ero yang engka di watakkaleta. Makkotoparo paimeng, iyaro idi indo ana'e makkunrai ibu-ibu e, mohon maaf, ibu-ibu dore tawana. Iyaro ibu-ibu e, alhamdulillah, makkokkoe bangitta mancaji mopi kaneng. Esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala tama caluri'na kuburu'e, makkeda ero bangitta gumpa memenni puakku. Magai, wettunna tuo ri lebona tanae, sinapake ka baddolona cammingnge mabbedda, MS Glowing, aga? MS Glow. Na de nengka napakenna kawe jenne, calla memenni puang. Aro. Makana dijagai engka ri lalenna watakkaleta, diseimbangkan antara kehidupan dunia dan akhirat. Narekko iyaro do ongkosona beddata 750.000 misalnya, minimal pakaluta iyaro 1 juta lina nappa pake lokka massempajang. Pertanyaan yang kedua, iyaro malaikana Puang Allah Ta'ala, "Man nabiyuka?" Iga nabimmu? Insya Allah ketika hidup kita senantiasa sholat, maka yang ada di anggota badan kita ini mappesabbi ri Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iye tennyana timutta mappebali memberikan kesaksian di hadapan Allah, akan tetapi kedua tangan dan kedua kaki kita ini memberikan kesaksian di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye decengnge, insya Allah bapak-bapak, ibu-ibu, tidak ada yang sia-sia di dunia ini. Semua akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbi'e, min asari sujud, ternyata tanda-tanda daripada yang tempat yang pernah ditempati sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala massempajang, semuanya itu akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemana matu menjadi sapi? Ye, engka to salah paham, makkeda min asari sujud, engka pa naseng tanra-tanra linrona. Nappa ero passempajang, nalanni batu linrona, gosso'i, makkeda mita tu passempajangi maloto linrona. Tenni ero maksudna. Tetapi di mana tempat-tempat yang pernah kita pakai sujud, itu akan memberikan kesaksian di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro biasa narekko depa dipura massempajang parellu, engka dia sessempajang ba'diyah dan qabliyah, qabliyah koke, tappa matu ba'diyah lecce si, itu tandanya bahwa barakkommengi onro-onro sujudta matti e, engka mancaji sabbi ri olona Puang Allah Ta'ala. الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kialebbirie nennia ketanreng alebbirenna alena sahibul musibah, keluarga besar almarhumah, mamuare'i dipasabbarai pole ri sesena Puang Allah Ta'ala atas musibah kematian ini, mamuare'i dengan musibah kematian ini diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoparo paimeng seluruh jamaah Masjid Handetolan yang sempat hadir pada malam hari ini, insyaallah mudah-mudahan kehadiran kita menjadi doa kepada tomatoa malebbitta almarhumah dan insyaallah mendapatkan pahala duduk-duduk kita pada malam yang pertama ini atas berpulangnya ke rahmatullah almarhumah tomatoa malebbitta Hajjah Tawasa. Lebih riolo ripammula ceramah takziah pada malam yang pertama ini, Welloi pada idi maneng sahibul musibah, Ande Tolan jamaah masjid, barakkomma dikiringangi bacaan Fatihah lokka ri tomatoa malebbi'ta, pahalanya kita niatkan tatteppai lokka ri almarhumah, mamuare barakkana bacaan Fatihah kita engke mencaji farello doangeng dan tentunya mendapatkan pahala bagi yang membacanya. Ila hadratin niyah, Allahumma awdil siyabu ma qara'ta suratul Fatihah ila arwaha almarhumah Hajjah Tawasa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Odo-odo sedih. Ya, pura moki dicas. Insyaallah. Ko de dipura dicas, insyaallah pura moki macas. Ya. Ufakkulingi pema nasaba sitongeng-tongenna itu bara sellengi bapak-bapak, ibu-ibu parellu doangeng. Pappassalama iyanaritu marengkalingi bara selleng, narimakkuannanaro ufakkulingi paimeng. Mamuare'i dengan aga senna bara selletta iya nawarekki 30 derajat ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedi pangulutta Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, iyaro narekko engka to mabbara selleng lalu kemudian dijawab, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita 30 derajat. Na iyaro tasseddi derajat naseng Ibnu Qayyim Al-Jauzi, namoni engka buluta ulaweng seddi, melo i disele siba seddi derajat, de nalo sele iyaro to punnaingi derajat. Begitu besarnya pahala derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi fakkulingi paimeng, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, zul jalali wal ikram. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadin bani Abdillah la nabiyya ba'dah. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Wa may yurida thawabad dunya nu'tihi minha wa may yurida thawabal akhirati nu'tihi minha wa sanajzis syakirin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Al-mautu babun kullun nasi dakhilun." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sining tomatoa malebbikkeng, nena silessureng malebbi sidang jamaah tazkirah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilalenna iya wenni mabbarakkai, degaga ada masero kessi ri Puang ada sangadinna to sukkuru tenrigangka lao ri sisi arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba engka mofi napinrengeng umuru adisi-disingi kue topa teppe matugengka lao ri watakkaleta, sehingga alhamdulillah engkaki makkatudangengngi di rumah duka ini, barakkuammengngi meloki melo doangengngi iyaro tomatoatta almarhumah, dan insyaallah bagi yang hadir ini mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namoni ri lalenna iya wenni engkaki dalam keadaan berduka yarega bersedih, nekke wajib hukumnya kita senantiasa sukkuruki pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iye aga senna asukkurukengngi iye de napappada reke-rekenna idi atai pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro idi atai narekko mattamba-tambaki seddi tambah seddi, jawabannya adalah dua. Nekkiro Puang Allah Ta'ala ketika menambah sesuatu, satu tambah satu jawabannya boleh jadi 1000. Narimakkuannanaro perlu ladde disukkuruki pappinyamenna Puang Allah Ta'ala e, kita jadikan sebagai sarana dan media untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Makkotoparo paimeng salawa nennia mappassalama sukkuru fangolo lao ri Nabikku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu Nabi yang kita jadikan sebagai suri toladan akkacuer lalenna lebona tanae, insyaallah mamuare iya totongeng linota narekko engka riaccueri iyaro Nabitta, engkai na iyanaritu dibahagiakan lalenna lebona tanae, dan insyaallah napassalamaki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi sebelum saya mulai, bapak-bapak, ibu-ibu, magi mabbicara Ugi na atau bahasa Indonesia? Iya. Jangan sampai tania to Ugi ko. Iya. Ogi mo. Alhamdulillah. Iya. Asli namana Ugi pong. Iya. Iya lalenna iya wennie, sitongeng-tongenna engka tu appasewa-sewa nawarekki Puang Allah Ta'ala idi atae de nissengi. Kita hanya ini berusaha berikhtiar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan tetapi yang memastikan dan menentukan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tegero appasewa-sewa nomor seddi adalah persoalan dalle iyarega rezeki. Rezeki ini, bapak-bapak, ibu-ibu, sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi iye berusahaki bawang makkaresoki, akan tetapi yang menentukan dan memastikan rezeki yang datangnya kepada kita itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namoni essota wennitta dipake makkareso sappa dalle hallalana Puang Allah Ta'ala, bagaimana besarnya harapan dan cita-cita kita, akan tetapi purana pattentu Puang Allah Ta'ala. Lalu kemudian yang kedua adalah persoalan al-maut, iyarega kematian. Iya amatengengnge, bapak-bapak, ibu-ibu, kita hanya berusaha beramal, bekerja keras, barakkoammengngi linota iya dinilai dengan balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah keselamatan matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, dan insyaallah amatengetta iyanaritu dalam keadaan husnul khotimah, nacappuri deceng, dan insyaallah dijauhkan mati kita dalam keadaan su'ul khotimah, iyanaritu nacappuri ja. Lalu kemudian yang ketiga adalah persoalan jodoh. Iyaro diasengnge jodoh asselebenengengnge adalah hal yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maega todita sudah bertaruh puluhan tahun begitu cinta dan kasih sayangnya kepada seseorang itu, nekia tania ro totona, tania ro ukina, sehingga itu tidak menjadikan jodoh antara suami istri, nasaba purana pattentu Puang Allah Ta'ala jodoh. Nulle engka nappi sunni sisseng, yarega duang esso sisseng, siuleng sisseng, ternyata di situlah terdapat ukina pole ri Puang Allah Ta'ala, sehingga iyanaro mancaji suami istri, na engka nera sisseng sebelumnya, akan tetapi itu bukan jodoh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat, iyanaritu massarangnge, yarega perceraian. Iyaro tu massarangnge, bapak-bapak, ibu-ibu, adalah kudratullah. Anu napattentu tu Puang Allah Ta'ala, nasaba degaga melo massarang antara suami sibawa bainena. Nekia apa boleh buat, itu ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iya wennie, meloki iyanaritu bahasi persoalan kematian. Iyaro amatengengnge, bapak-bapak, ibu-ibu, adalah sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala aga sara'na iyaro amatengengnge. Narekko engka tauwe, tau tuo tauwe, maka pasti kita akan menemui yang nama ajal kita dan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu nafsin zaikatul maut, tungke-tungke anu makkinyawa pasti akan melewati yang namanya kematian. Iyaro almarhumah sitongeng-tongenna idi rupa tauwe ataki pole ri Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongenna de dimate. Ko de dimate, Ustaz, magaki pale? Berpindah alam dari alamud dunya menuju alamul kubur. Iyaro di alamul kubur engka to kehidupan, seperti halnya kehidupan di dunia ini, engka to kenikmatan tersendiri natarongangi Puang Allah Ta'ala ero lalenna caurina kuburu'e bagi orang-orang yang beriman, bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya orang yang beriman ini, idi sellengnge, bapak-bapak, ibu-ibu, narekko meloki mappogau, de diappogau bawang. Akan tetapi ada aturan-aturan dalam agama kita, engka riasengnge iyanaritu dalilna Puang Allah Ta'ala, engka sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana makkedai ro anre gurutta riolo, narekko meloko mappogau seddi amalan yarega ibadah, engka laloko mannini yarega wara. Aga riaseng mannini wara, narekko degaga dallelena ri lalenna akorang malebbie, detoga dallelena diasenna haddese'na Nabitta Muhammad sallam, maka kita melihat daripada ijma ulama kita. Engka diaseng usul fikih, narekko magello i matanre manfaatna dibare mudaratnya, maka boleh dilakukan. Nekia narekko matanre iyaro mudaratna ketimbang manfaatnya, maka kita tinggalkan, nasaba engka itu mancaji perbuatan, yarega perbuatan sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin sidang jamaah tazkirah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian kematian ini, bapak-bapak, ibu-ibu, tidak mesti to macua, Pak. Detona mesti to malasa pa napparewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Akan tetapi tetapi kematian ini yang menghadapkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu ajal e. Satu paket kehidupan dengan kematian. Ketika seseorang itu lahir dari, keluar dari perut ibunya, mite tajanna iya lebona tanae, maka dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di Lauhil Mahfuz. Mappammula iyaro tahunna, tanggala'na, essona, bahkan detik daripada jam itu sudah ditulis di Lauhil Mahfuz. Maka dari itu kematian ini sitongeng-tongenna engka laloki mala hikmah ri lalenna atuo-tuongeng linota. Nasaba megani to disaksikan bahwa ternyata engka to malolo rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka to rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala siruntuki denre ri masiji'e, engki mabbalu yarega mangelli dalam keadaan sehat, siruntuki ri masiji'e. Tappa makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Naumumkangngi panitia masiji'e, makkeda, "Salaki tu kapang, nasaba lakkainna malasa." Iya makkeda tongeng. Lapong bainena, indo anakna, ero rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Itulah kematian, bapak-bapak, ibu-ibu. Narimakkuannanaro idi e rupa tau yang masih hidup ini perlu laloki mappassedia. Dipassedia aleta barakkoammengngi igaro melo sibawangaki matti ri lalenna calori'na kuburu'e. Mega to dita mate ternyata tidak ada yang dia bawa apa-apa menuju ke liang lahat. Ketika hidupnya, masya Allah, dititipkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rumah yang begitu mewah, kendaraan yang begitu mewah. Lokka ri calori'na kuburu'e, makkeda magi de diberangkatkan iye aga senna si jenazah ini dari rumah duka menuju liang lahat. Makkeda de'pi ga ambulans e. Manengka de ga ambulans nangka otona te, sitinro-tinro. Makkeda mitauki Pak Ustaz, jangan sampai pura dilamba nakkedo sendiri oto, gentayangangi. Bah, padahal yang meninggal ini orang yang punya mobil, bapak-bapak, ibu. Itulah kematian, perlu kita mempersiapkan diri, iga melo sibawangki. Na de gaga ditiwi mangolo ri olona Puang Allah Ta'ala, kain kapan saja dengan amal ibadah dan keburukan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita bawa dari rumah duka menuju ke liang lahat. Ketika hidupta, alhamdulillah, masya Allah, ke keluarga besarta. Tetapi keluarga besar ini hanya sampai ke pemakaman. Ketika sudah dimakamkan, maka kembalilah ke rumahnya. Maka si jenazah ini mempertanggungjawabkan hidupnya, mappammula ballege'na sampai datangnya ajalnya, itu semuanya akan dimintai soal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro bapak-bapak, ibu-ibu, kehidupan ini sitongeng-tongenna de tu sia-sia. Semua akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Ketika engkau melakukan sebuah kebaikan, namu siloppo biji zarra yang aga senna decetta, maka akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kebaikan. "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Nekke narekko engka ja, iyaro jae dilaksanakan walaupun sebesar biji zarra, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan juga balasannya dengan keburukan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro di lalenna calori'na kuburu'e narekko degaga amal ibadah, dega sempajang, sekke dan lain sebagainya, siapa yang akan menjadi penerangnya kuburan kita? Siapa yang akan menjadi teman setia kita di dalamnya calori'na kubur? Na iyanaritu appalanna sempajatta, decetta lokka ri padatta rupa tau, sekketa, haji dan umrah kita ini, puasa kita, itulah yang akan menjadi teman abadi kita ri lalenna calori'na kuburu'e sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala kiamatkan dunia ini. Nasaba iya manenna iyaro to mate, apakah dia beriman atau tidak, seakan-akan dia bermimpi ketika dia sudah di malam pertama di dalamna calori'na kuburu'e. Iyaro almarhumah sekarang sudah tidak melaksanakan lagi sholat. Detona napassu sekke, detona nalekki menre di Mekah dan lain sebagainya. Tetapi almarhumah ini sudah menikmati apa yang diakkaresongi wettunna tuo ri lebona tana. Iyaro almarhumah umurnya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kurang lebih 60 tahun. Tama'ni iyaro paringerranna, peringatanna iyaro Nabitta. Makkeda, "He ummakku, talingako. Nasaba iko tu ummakku maponco-ponco maneng umuru'mu. Sittina wa sab'in, antara 60 sampai 70 tahun." Iyaro almarhumah narapini iyaro peringatanna Nabitta, iyanaritu ri 60 sampai 70 tahun. Narimakkuannanaro narekko engka lebbi 70 taung, nulle Puang Haji lebbini kapang 70 taung, alhamdulillah. Iyaro bonus, bonus pole ri sesena Puang Allah Ta'ala narekko naliwenni umurutta 70 taung. Makkeda Nabitta, iyanaro matu ummakku makessing narekko malampe umuru'na, akan tetapi magello to iyaro ibadana ri Puang Allah Ta'ala, magello to assisompungeng lolona ri padatta rupa tau. Engka to maponco umuru'na, akan tetapi malampe rampe-rampena. Wayaro almarhum, almarhumah ketika hidupnya makessing, magello senyum-senyumnya, magello tette-na, maka maponco umuru'na, akan tetapi rampe-rampena malampe. Engka to malampe umuru'na tetapi rampe-rampe jana aga senna, malampe tu, Pak. Ketika hidupnya bae, biasa tu mate untuk decena mate. Magai, wattunna hidupna bae, dena paja caritaki. Iya. Dena paja mujaki dan lain sebagainya. Dena makessing lokka ri padanna rupa tau. Panjang umurnya akan tetapi de gaga, de dianggap makessing lokka ri padanna rupa tau. Narimakkuannanaro idi to tuoe, parelluki iyanaritu padecengi assisompungeng lolota lao ri padatta rupa tau, hablum minan nas wa hablum minallah. Iyanaritu padecengi toi hubungatta lokka ri Puang Allah Ta'ala. Nah, ternyata orang yang meninggal ini, bapak-bapak, ibu-ibu, pappada maneng pertanyaanna pole di malaikat Mungkar Nakir. Agaro pertanyaanna malaikat Mungkar Nakir lokka di jenazah? Apakah jenazah ini tamatan SD sampai profesor? Pappada maneng pertanyaanna. Apa pertanyaan yang pertanya malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hai jenazah, man rabbuka, iga puammu? Ketika hidupnya insya Allah dipakai untuk sholat, maka otomatis dia menjawab, iyanaritu Allahu Akbar. Makanya narekko dibuka ero ko surah Yasin, engka seddi ayat kero menjelaskan, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Engka matu sewa wettu iyaro timutta ditutup rapat-rapat yang akan memberikan kesaksian di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu dua limatta, dua ajeta memberikan kesaksian di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasukkuruki maraja ri lebona tanaye, dua limatta yarega dua ajeta wedding mopa mancaji kaneng. Tetapi wedding to matu mancaji aga senna bali ketika kita sudah berada di alamul kubur. Magi nance bali, depa nataniki malaikana Puang Allah Ta'ala, makkeda iyaro jaritta, calla memenni Puang. Magai, iyaro puakku wettukku tuo ri lebona tanae, de nengka napake makkamala deceng. Simata napake mabuja. Iya aje, mapprotes Puang Allah Ta'ala, calla memenni puakku. Wettunna tuo ri lebona tanae, de nengka natiwi ka lokka ri masiji'e. Ko tommi natiwi ka dionrong-onrong anu dececce Puang. Calla memeng. Depa nataniki malaikana Puang Allah Ta'ala, napagumpani ero yang engka di watakkaleta. Makkotoparo paimeng, iyaro idi indo ana'e makkunrai ibu-ibu e, mohon maaf, ibu-ibu dore tawana. Iyaro ibu-ibu e, alhamdulillah, makkokkoe bangitta mancaji mopi kaneng. Esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala tama caluri'na kuburu'e, makkeda ero bangitta gumpa memenni puakku. Magai, wettunna tuo ri lebona tanae, sinapake ka baddolona cammingnge mabbedda, MS Glowing, aga? MS Glow. Na de nengka napakenna kawe jenne, calla memenni puang. Aro. Makana dijagai engka ri lalenna watakkaleta, diseimbangkan antara kehidupan dunia dan akhirat. Narekko iyaro do ongkosona beddata 750 sebbu misalnya, minimal pakaluta iyaro 1 juta linna nappa pake lokka massempajang. Degaga guna-gunana anu masuli delli bapak-bapak, ibu-ibu, akan tetapi tidak dipakai ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iyaro makkeda mappapi dan lain sebagainya, nasaba masuli pakaluna soal kedua. Yang jelasna lokka ko massempajang, lokka ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka to, iye. Dena mapella, dena paja mappapi, miagai, lo nappitangi iyaro ri ceddena di masiji e makkeda misseng. Iyaro pakaluka masuli, misseng mota 1,5 juta. Iye. Makkeda namo nalli nasaba nacicil. Ah, itu persoalan nacicil atau de, itulah yang akan memberikan rezeki itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkana romo kemampuanna sehingga dia mampu melakukan yang namanya angsuran. Tanya isetta ero. Idi ye muhasabah diri, bagaimana kita mengembalikan kepada diri kita, weh. Alhamdulillah, melo siappuasang. Nengka mopa sedding inre puasaku tonriolo de wajai. Ah, maringeraki. Iyaro tonriolo siagaro kallaku, siagaro alpaku, angngerakki. Pa jangan sampai tama matu ramalangi, we, de pura suluri, aga senna? Kallaku tonriolo. Ah, reke-reke memeng. Iya. Apalagi ribu-ribu mega nasaba engka kasi ada sengnge, aga senna lasa setiap bulan maringeraki. Iya. Narekko masyuani de dulle, de gena disuluri puasata, oh, de na di harus. Narekko masyuani engka diseng fidyah, iya, diganti puasa kita dengan makanan kita sehari-hari, diganti dengan uang ataukah bagaimana. Iya. Kemudian dikali siaga ro kallata. Ma'asyiral muslimin sidang jamaah tazkirah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaan yang kedua, ya malaikana Puang Allah Ta'ala, "Man nabiyyuka?" Iga nabimmu? Insya Allah ketika hidup kita senantiasa sholat, maka yang ada di anggota badan kita ini mappesabbi ri Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ye tenyana timutta mappebali memberikan kesaksian di hadapan Allah, akan tetapi kedua tangan dan kedua kaki kita ini memberikan kesaksian di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye decengnge, insya Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, tidak ada yang sia-sia di dunia ini. Semua akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbi'e, min asari sujud, ternyata tanda-tanda daripada yang tempat yang pernah ditempati sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala massempajang, semuanya itu akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemana matu mencaji sapi? Ye, engka to salah paham, makkeda min asari sujud, engka pa naseng tanra-tanra linrona. Nappa iro passempajang, nalanni batu linrona, gosso'i, makkeda mita tu passempajangi maloto linrona. Tenni iro maksudna. Tetapi di mana tempat-tempat yang pernah kita pakai sujud, itu akan memberikan kesaksian di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro biasa narekko depa dipura massempajang parellu, engka dia sessempajang ba'diyah dan qabliyah, qabliyah koke, tappa matu ba'diyah lecce si, itu tandanya bahwa barakkommengi onro-onro sujudta matti e, engka mencaji sabbi ri olona Puang Allah Ta'ala. Bahkan di hari kemudian banyak orang yang lupa, nasaba diperlihatkan matu makkeda iko pura ko massempajang bere jama ko di Maros misalnya. Makkeda de nengka Puang, nasaba iya de nengka usalai pasa, de nengka usalai Bone. Nasaba kebetulan aktivitasku kesi dalle anu kesenna mencari nafkah itu adalah pedagang, jadi de nengka usalai Bone, kututtu kaba di tokoku. Makkeda engki videomu e, makkeda boe wang lupoi. Ternyata kita pernah tempat-tempat sholat dimanapun ini, semuanya akan memberikan kesaksian di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro ero bapak-bapak, ibu-ibu, ero sempajangnge aja ba parellu dijama. Makkeda tambangki ya per aga senna massempajang sunna dan lain sebagainya, nasaba purana massempajang parellu. Wah, itu tu macapa itu. Iya. Nah, makkeda ero biasa gurutta riolo, iyaro sunna embe narekko de mujamai, de magaga. Narekko mujama runtu kapala, makkokko dirobai. Narekko iyaro sunna mujama runtu kapala, narekko de mujama rogiki. Magi dirugi, iyaro wettu ye wenni de nengka akan, tidak akan kembali. Iya. Iyaro sonni alhamdulillah engka mokka massempajang tahajud. Iyaro sonni dewa sempajang tahajud, dia tidak akan kembali. Iya. Makanya narekko engka wettutta iyaro sunnae parellu ladde dijama, bapak-bapak, ibu-ibu. Wabil khusus iyaro diasengnge sempajang rawatib, iyarega sempajang sunna qabliyah dan ba'diyah. Iyaro sempajang qabliyah dan ba'diyah narekko mannennungeng rijama, ibu-ibu, bapak-bapak, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bangungakki matti bola ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Man shalla shalata isnata asyara," nigi-nigi massempajang ba'diyah dan qabliyah mannennungeng, "baitun fil jannah," maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bangungakki matti bola ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Oh iya, baru dibangungang bola matu, Ustaz. Mega. Narekko melo ka teppungang manekki, insyaallah dolona 4.30 depa na selesai. Iya. Iyanaro dolo. Iya. Narekko engkaki massempajang mannennungeng qabliyah dan ba'diyah, Allah Subhanahu wa Ta'ala banguakki matti bola ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Na iyaro narekko Puang Allah Ta'ala banguakki bola, oh, de neddi dipappadi iyaro lino. Oh, dega padanna matti ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyaro idi di lino, bapak-bapak, ibu-ibu, sitongeng-tongenna onrota tu makkareso, onronna kita diberikan ujian, onronna kita diberikan musibah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iya lebona tane tenya onro massenna-senna, tetapi onronna te makkareso. Tegi matu te massenna-senna, iyanaritu di suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyaro alhamdulillah, insyaallah narekko engkaki tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, engkaki napancaji to salama, koniro matu lalenna suruga dena gaga proses. Magiro de gaga proses, tapamanniaki, maka de wenni loka manre aga senna gore manu, nasaba masuli minyak. Loka manre gore manu, tamangki na digore, matteru massu gore dolota, nasaba dipattamaki lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dega proses. Ye lebona tanae engka mana proses. Mega doita degaga, semua akan membutuhkan proses. Namoni mega doimu narekko dega pannasummu sabbarako. Namoni mega doimu narekko mabelo ko pole kotae, de mulle manre nu magello, nasaba dega Grab. Mega ro doita, tetapi de nulle manyameng-nyameng. Iyaro lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, nappi diniaka ri lalenna atitta tappangkani napamungka Puang Allah Ta'ala. Makanya di dunia tempatnya orang musibah, tempatnya orang diberikan ujian. Bagaimana supaya kita ini, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, naujiki Puang Allah Ta'ala siapa yang paling baik. Iga paling makessing iyaro amal solehna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De namakkeda Puang Allah Ta'ala iga pe maega, nasaba narekko pe maega manrasani tomatoatta ero nakenna kolesterol sibawa asam urat. De namagello tettonna kasi. De tu nade na Puang Allah Ta'ala. Mega mopa malolo ba iyaro magello tettonna. Iyaro nakenna asam urat apalagi untuk pabosi bai matengnga-tengnga si ajeku. Oh, nakennaki asam urat apa apa gaji. Iya. De si namagello tettotta, tetapi insya Allah Puang Allah Ta'ala nawarekki fasilitas. De dulle tetto tudakki. De dulle tudang massempajang leuki. De dulle maringerang, atitta maringerang. Iyanaro bang atitta dipake massempajang. De dulle maringerang, au. Koni dolo na Puang Ima tetto. Wah, syukur maraja nasaba makkokkoe engka mopi di munri na Puang Ima sitetto. Artinya apa? Wedding mopa millo toba ri sesena Puang Allah Ta'ala. Narekko engkani dolo na Puang Ima, wah, dena dulle millo toba. Narimakkuannanaro le bota tana padecengi memang sempajatta. Nah, narekko meloki ditiwi pole di calori aksenna rumah duka menuju liang lahat, disempajangi dole tau. Wah, iyana keliru wettunna to dena ka disempajangi, magi na mate pa nappa disempajangi. Wah, palisu lo kedidi. Makkeda boe, makko memang nasa ustaz e, kennari di to perlu ki loki lagi mate, mea mate ki disempajangi, apalagi ko tuoki, perlu lalaki massempajang. Iya. Masiri ji tu matti, makkeda Puang Imang iga mate, makkeda iye mana de kena massempajang, mana kalau disempajangi. Iya. Makanya ero narekko makura madodong itu massempajang jenazah, aringerangi makkeda, oh, bagaimana kehidupannya ketika hidupnya di dunia. Iyanaro mancaji igi pertanyaan to, nasaba mega tu to matinulu marakka aga senna to mate. Narekko engka dissa karebanna, oh, magatti marakka to mate. Disempajangi di masiji e, misalnya loro. Disempajang loroi, pura nakka to mate, massempajang loro tau e, ero parakka to mate, massui mattole, yarega maccerita, wae. Degaga ye, ye. Makkeda matanre naseng appalaku matu ustaz, nasaba narekko engka to mate di kampong, ya si makkai. Iya, tapi anu wajib, anu perlu dimujama. Iya. Iyaro magello appalatta narekko engka to mate nasi marakka, apalagi di Makkah e, itu amalan yang bagus. Tetapi makessing tu narekko magello tu sempajatta. Nakka to mate massempajang berejama itu we massule mattole di seliwe. Narapi matu massempajang senna jenazah, depa napaja mattole ngopi seliwe. Matu loni dakka jenazah sampai tama di masiji. Wah, iya keliru. Nasaba iyaro napparelluang marakka to mate, tetapi nallupai iyaro to massempajangnge, iyarega massempajang jenazah. Iyatu to massempajang jenazah termasuk orang yang bertakziah, bapak-bapak, ibu-ibu, maloppo appalanna. Seandainya niti Puang Allah, aga senna rupa tau ede appalanna, panno denre koe, rumah duka, de nagale bapak-bapak, ibu-ibu. Nasaba nita appalanna. Melo iruntu appalan sesena Puang Allah Ta'ala. Tetapi ini dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannaro taccedde, aga senna hadereki, iyaro narekko engka mattasia si kamponna yarega bali bolana, nasaba de dirahasiakan, narahasiakan Puang Allah Ta'ala appalanna. Makkeda Nabitta, narekko engka to mattasia ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala seddi kirat. Desengnge seddi kirat, narekko tomatoakku engka napole tana marajae, poleni di aga senna, Madinah, maka ada dikatakan Jabal Uhud, iyaro bulu Uhud, iyaro silloppo appalanna narekko engka te mattasia. Iyaro mattasia tania ba marengkalinga ceramah bapak-bapak, ibu-ibu, tetapi yang datang melayat, apalagi kita menghadiri yang namanya salat jenazah, maka akan diberikan satu kirat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, Pak Kristus. Manna sia Ustaz, madodo panga, mitoka massempajang jenazah nasaba mitoka mate. Wah, ye. Nasaba lo maneki mate, bapak-bapak, ibu-ibu. De wissengi, iyaro sempajang jenazah aja to mattulu-tulu nasaba mega kejadian. Maka de godi gai mayapa, nasujuki iyaro to mate. Madi suju, maka de aturan baru nasi. Padahal de wissengi. Makana parellu dasengnge magguru bapak-bapak, ibu-ibu. Ye. Ko de dissengi agguruki di tak tomatoatta, insya Allah napagguruki. Ye. Bagaimana ilmu itu bisa tertransfer? Dengan caranya engka laloki marengkalinga ceramah takziah. Narekko engka disseng sikampotta keluargata ri pamase Puang Allah Ta'ala, na makkeda lo matakziah sukkuruki maraja. Kita syukur ini nasaba keluarga besar melo male sara melakukan takziah, sehingga kehadiran kita ini memberikan doa kepada almarhumah dan tentunya mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko engka ikhlaski. Tetapi insya Allah semua yang hadir di majelis tazkirah ini mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naekia marupa-rupang appalanna. Magi narupa-rupang appalanna, Ustaz? Engka asenna diceramangangi, de napaja maccerita. Iya. Mappammula passaga wenni lettu denre, de napaja maccerita. Engka to de naccerita tetapi HP-na selona ita. Iya. Parengkalinganna engki di ustaz e, tetapi pakkitanna engki di HP-na. Ah, jadi gangguan mana ya? Iya. Sita mana ya? Ah. Tetapi insya Allah semua kita akan diberikan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian narekko iya tu takziah rata-rata tu, narekko mega kadera, makurang taunna. Tetapi alhamdulillah koe lo penno iyaro tauwe. Tetapi ama syahoro tu, digalo lecce diolo tudang. Padahal sitongeng-tongenna sandena ni tappalanna bapak-bapak, ibu-ibu. Aga senna iyaro kadera e disinta-sintai. Oh, jamu tudang koe. Iya koe, nasaba di tappalanna. Itu adalah rahasiana Puang Allah Ta'ala. Tetapi insya Allah engka to matu ripassalama ri sesena Puang Allah Ta'ala nasaba matinulu lokka marengkalinga ceramah takziah. Kita ini dihadiri oleh malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkaki maccerita mappatalinga berbicara persoalan agama, hal inilah yang disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di nonnoko aga senna koe jalan langsung. Maka di Puang Allah Ta'ala nonnoko malaikatku di Jalan Diamir. Engka tu mati kororo repa masih Puang Allah Ta'ala takku engka muki mattaksiah. Makkeda engka mu Puang. Catat, siapa yang hadir, siapa yang serius, catat malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda ro malaikat Puang Allah Ta'ala, engka takko nyede mattaksiah Puang, mele engka. Tetapi dena pura massiang issa. Oh, makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko degaga dimusyata, naku mucatat. Iya. Jadi aja lalo dilisu, narekko depa ditutu icara mattaksiah, rugiki. Lokkani marengkalinga, ternyata malaikatna Puang Allah Ta'ala de nacatai. Made nacatai, de pura massumpajang issa. Nalisuni, natutui, aga senna lisuki, depa nacatai malaikatna Puang Allah Ta'ala di lalenna bobona. Apalagi insya Allah narekko engka gitu massempajang mannennungeng berejama ri masiji bapak-bapak, ibu-ibu, makkediro seddi sahabat lokka ri Nabitta, "Surona Puang Allah Ta'ala, amala aga ro napuji Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Puang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu ala waqtiha," to massempajangnge di awal waktu. Wah, iyaro narekko tamai bangi masiji e, tappa lokkaki doro pole ri bolata lokka ri masiji e, depa da berejama bapak-bapak, ibu-ibu, runtu'ni appalang. Manengka Ustaz, akka-akkana ajeta runtu seddi kebaikan. Akka-akkana aje atau aje abiota diampunkan dosa kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, dena tama ya Ustaz, nasaba dena ko wala lo masiji e. Magaki pale mamotoro ka mangoto. Weh, lebih ega pasti ya. Nasaba putaranni rubangi. Misalnya massempajang ki Lailatul Qadar pole di bolata, wakkasiaga memang na maccenne ro motoro ta lettu di masiji. Ya mangoto ka Ustaz pun mega pasti haidi. Papabanna, semua akan diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De perlu dassempajang runtu'ni appalang. Tama siki di babanna masiji e, tappa dibaca ci parlodongenna, "Allahumma ftahli abwaba bifadlika wa rahmatika." Nacata si malaikatna Puang Allah Ta'ala. Nangka memang ni malaikatna Puang Allah Ta'ala duppeki karo di babanna masiji e. Siaga babanna itu pintunna masiji e lalenna lebona tana e, engka manengi malaikat e tettong. Ai, biasa to biasa roe, salah paham tau. Makkeda ro malaikatna Puang Allah Ta'ala, wiring di lautu tettong. Ko maro lo labe. Ya, diolo labe lo diattasi ba diawa nasaba engki malaikat ikro. Ya manenna itu babanna pintunna masiji e, engka maneng malaikatna Puang Allah Ta'ala tettong. Siapa yang datang dicatat oleh Allah, oleh malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala di lalenna bobona. Iya. De pura sempajang berejama runtu'ni appalang. Nue malampe-lampe mo wettue engkaki massempajang mappakkerja masiji, yarega tahiyatul masjid. Nacata si malaikatna Puang Allah Ta'ala. Malampe-lampe mo wettue engkaki massempajang tauba. Malampe-lampe mo wettue massempajang hajjaki. We baja, loka makkumajang surang. Loka do massempajang hajja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Aja mulokka minreng, tetapi illoko ri Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala mabbere dalle. Massempajang hajja. De wissengi basarana Ustaz. Abbicara ugino, nisemana Puang Allah Ta'ala. Salat hajat, salat berjamaah diberikan pahala. Kapang malaikatna Puang Allah Ta'ala medde ye, pole ri masijita, narekko makkedi Puang amin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Millo doangi, nabaca Al-Fatihah, nappi medde to iyaro malaikatna Puang Allah Ta'ala lokka di onronna. Iyaro biasa massebbo toni, makkedi Puang imam, "Assalamualaikum," magatti masih luppe. Tudang-tudang moki massikkiri nasaba engka mo malaikatna Puang Allah Ta'ala. Na nigi-nigi baca ayat kursi narekko purana massempajang, parellu na mannennungeng, maka ero sempajannya dari satu waktu ke waktu yang salat yang lainnya akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura mabbaca ayat kursi di munrinna sempajang mangaribi lettu di isya, menenungan secara terus melakukan, maka dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ri pallawangenna yang sempajang antara maghrib dengan isya. Dari isya ke subuh, narekko engka nabaca ayat kursi dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana koniro onronna sisalana tu mateppe'na de. Nasaba ero tu mateppe' itu tudanna bahwa dinilai appala di sisi Puang Allah Ta'ala, bahkan tinrona diberikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magiro dena tinro bawang, tetapi sebelum dia tidur berwudu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai matinro ka kerorong tu ajalekku, matinro tuttuna. Nah, makanya perluki maringerrang majjenne sebelum kita tidur. Apalagi membaca surah, tiga surah ini. Qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, sambung dengan ayat kursi. Tidur kita sampai kita bangun diberikan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nairo lalenna ayat kursi, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya sitongeng-tongenna de nengka watinro. Iya Puang Allah Ta'ala de nengka natinro, jangankan matinro, cakkeruddu lagi de nengka. Nita maneng atanna. Makanya sholat tahajud itu besar pahalanya. Nasaba makurang to jamai. Iya. Bue, engka kesihatanku, engka parellunna dia. Iya. Lo selesaikan masalahna. Turunkan malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nonno ero malaikatna Puang Allah Ta'ala selesaikan ero masalahta. Melalui sholat tahajud komunikasi, sehingga ero sempajang tahajud e maloppo appalanna bapak-bapak, ibu-ibu. Di situlah tempat-tempat diijabah doa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannaro makkeda anre gurutta, lebbi mode na cocok anre wennimu dibanding sempajang tahajud. Lebbi mode na makessing aga senna anre lemu dibanding ero sempajang duha de beres. Kenapa? Karena ternyata sholat duha dan sholat tahajud, di situlah tempat-tempat makbul ibadah kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, idi ede, tomatoa malebbiku, nasaba aktivitas kita adalah pedagang, pamega lalo sempajang duhata. Sebelum kita buka tokota, compani matanna sedette'na liwa 15 menit assempajang duhani. Eh, Puang, narekko ero dalleku engka mopi di langi tapanonnorakka di aga senna di lino. Narekko ero dalleku engka mopi ri lalenna aga senna tanae, tapacompaka menten. Iyaro dalleku ri lalenna esso tapahallaka laloka. Makkeda, "We, makessing tonga takku ye, de pernah jama, milloni dalle halala." Nah, insya Allah. Makanya rezeki kita itu aga senna magello halala. Nasaba engka magello poleanna bae, de ulle ses mapeddi ulukku, padahal magello poleakku, magi de na barakka. Engka to biasa cedde kasi, biasa-biasa tetapi, woi, kehidupannya mewah. Iyaro aga senna nalayani pangellinna, de na paja siawa-siawa. Nasaba magello pappenedding. Makkeda Nabitta, "Laisal ghina an kasratil aradi." Iyaro to sugi sitongeng-tongenna tennia orang yang diberikan harta kekayaan yang banyak, oto dan lain sebagainya, tetapi orang yang kaya sitongeng-tongenna, walakinnal ghina ghina nafsi, iyanatu to masennangi pappinyamenna, to masennang atinna, iyanatu to sugi sitongeng-tongenna. Iyaro almarhumah, bukan, ya, alhamdulillah, ro almarhumah termasuk orang to sugi yarega kaya, nasaba meninggalkan anak, ye, engka sale anak, tetapi lebih kessippi, lebih sugipi almarhumah, narekko ero anakna natinggalkangngi engke mencaji anak soleh solehah. Aga riaseng anak soleh solehah, nangngeranna tomatoanna, tappa nakiringangi baca-baca Al-Quran. Iyanaro sitongeng-tongenna keberhasilan tomatoa narekko didi anana, narekko rewe'ni ri pammasena Puang Allah Ta'ala idie, na iyaro anata de napaja kiringaki perlu doang. Iyanatu termasuk orang yang soleh soleh. Iyaro wettunna turu lebona tana iyaro tomatoatta engka sahaba-sahabana, iyaro idi lapong anana disambungi silaturahim kepada sahabana iyaro tomatoatta. Wah, de ulle ustaz, nasaba maulu maneng, maco maneng iyaro sahabana tomatoakku. Maneng keluar iyaro sahaba. Na iya abegika, oh, de napakko berarti tanda-tanda engkaki de na mancaji anak soleh solehah. Nah, ega to nappi aga senna, siminggu dilemme tomatoanna engkani mappengadilang. Maena pengadilang, mappangewa persoalan mana. Maka dia macua, iya lo runtu iyaro tokoe maloppoe. Iye. Iyaro mega lise'na, iyatu nasaba iya macua. Oh, iyana menjadikan tanda-tanda de na mancaji anak soleh soleha, tetapi mancaji anak pattola palulla. Mega dita bapak-bapak ibu-ibu. Mega to laporo itu matoanna tama di penjarae. Mega to matoa laporo anakna tama di penjarae. Kenapa? Nasaba engkiro setangnge godaki. Makanya bagaimana supaya idi teppe'ta mattugengke, pamegai kalimat la ilaha illallah. Engkaki ga majjama yarega tudang-tudang pamega lalo kalimat la ilaha illallah. Iyaro kalimat la ilaha illallah tetap mungkin diucapkan dengan lisan, tetapi dengan hati, dengan napas kita, kita sudah bisa menyebutkan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai matu ko ditaruh mulo la ilaha illallah, engka bah, iyaro ustaz nacceramangi koro sonni di jalan di Amir. Na de napaja puada la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya. De magaga, sebarakkuammengngi ro wettu-wettutta engki makkiappalang. Tudang-tudangki ri tokota, de gaga pangelli, bapak-bapak, ibu-ibu, angajiki. Baca la ilaha illallah. Iyaro dalle pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Nah, iyanaro biasa mencai nasaba ya kebetulan dekat pasar juga saya punya rumah. Narapi tette 4 subuh meruani pasai. Makkeda Puang Haji, massempajang subuh moki, eke pura memeng na. Ih, ade pernah rapi subuh, makkeda laba pangelli, Ustaz. Narekko dewase pura massempajang subuh nalokka ka kue, laba pangelliku kasi langganakku. Padahal itu sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko dalleta monri tu dolona tokota mattajeng. Weh, depi tagaga pangaji, naloki melli baranna. Monro itu pangelli nasaba itu sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah ditentukan. Tennia dipattentui, usahata ini berusaha saja semaksimal mungkin, yang memastikan dan menentukan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah tazkirah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, tette 9 ni, malampe ni kapang mudi. Kemudian, bagaimana kehadiran kita ini mendoakan mamuare ro amatengenna tomatoatta dalam keadaan husnul khatimah, nacappuri deceng, narimakkuannanaro keluarga dekat almarhumah ye, narekko engka lakara natinggalkan, aringngerangngi lokka ri tomatoatta. Iyaro misalnya narekko pole-polengenna, sekke'na, sekke' malna tapessui, kemudian kita sebutkan namanya orang tuata, tatiwi lokka di fakir miskingnge, iyarega tatiwi lokka ri masiji'e, tetapi aja dabbera bawangngi. Tapadangi ro pengurus masiji'e, narekko pura mabbere jama, tateppui lalo asenna tomatoakku, takiringangngi bacang Fatihah. Alhamdulillah, ero siaga hadir di masiji'e, memberikan suratul Fatihah, tappa engka siparilodongenna iyaro tomatoatta tama laleng calorina kuburu. Alhamdulillah, syukur maraja, iyaro anakku kesi mangering-ngerang dia. Kemudian kita orang yang masih hidup ini, takiring-kiring memang ni Fatihah aleta sebelum kita meninggal. Mage aja dirennuang ero indonata sibawa lakketta. Makkeda, wah, na iya pappujinna indonaku lo keria napuji ladde'ka. Jangan sampai mateta matu nallupaini. Ya. Iyaro idi makkunrai tarobai pola pikirta. Iyaro wettutta tole bona tanae. De tu nacocok, de mulia ka ulaweng. Nasaba iyaro doa senna sibawa ko arisa. Wai sidelliang ulaweng di lakkina. Tarobai. Jana ulaweng mullingaka. Iya tu ellinna ulaweng pattama di amplop e, tiwi di masiji e, ternyata iyaro matu appunna ngettung-ngettungekku. Iyaro ulaweng ibu-ibu, diolo matu rewe aja, engka aja letta nalakkaitta, boleh jadi istri kedua yang menikmati. Iya. Iya, istri kedua. Nabukka lemari tappa engka ta ulaweng e, makkeda, "Oh, tawawi tu sayang, nasaba iko istri kedua." Iyaro idi angsela pollakke aja makkareso ladde kasi. Wah, lupa ko bineku, pasena-sena bineku. Diolo aja letta na indonata. Weh, tappa engka massuroi iyaro indonata, depa naleppe idang. Melo dibotting. Nalupa meni lakkainna. Na baru-baru seddi depa naganna 30 seploso. Engkana massuroi. Makkeda sugi, jadi loka massuroi. Diterima tongeng. Iyaro otoe bolae, idi makkaresoni, suami kedua yang mendapatkan. Aringngeraki loka di akhirat. Makkeda boe, ya loka sappa lampu-lampu gello. Iyaro lebona tane lampu aksena, untuk tatur lebona tane lampu pijar, ya Philips masuli. Lo tokka ya apa-apa di calorina kuburuku mati, materato lampunna. Iya, iya. Kita mengingat kepada akhirat. Persoalan akhirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala ini memberikan kemudahan kepada atanna. Semua akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan catatan engka ikhlas. Nasaba engka to mega beribadah tetapi tennia karena Puang Allah Ta'ala nakkitangi. Tetapi melo i diaseng lodis. Makkeda, wah, masa nakalaka iya massumbang di masiji 5 juta, iya 10 juta. 10 juta, masa nakalaka, iya loka 20 juta. Oh, dia sudah sombong di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, sedikit banyaknya keikhlasan yang menentukan, itulah yang sampai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikoniro kapang wala ada siparingerang lalenna ya wettu mabarakkae, mamuarei insya Allah tudang-tudangetta mendapatkan pahala, mudah muarei iyaro tomatoatta almarhumah dimudahkan proses memprotes pertanyaan malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijadikan kuburannya sebagai taman-taman daripada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita akhiri, welloi pada idi maneng kiringkan bacaan Fatihah kepada tomatoatta almarhumah, mamuare dengan berkahnya Fatihah kita akan senantiasa menjadi penerang peluas kuburannya almarhumah, nasaba barakka'na iyaro Fatihah atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin niyah, Allahumma awdil siyabu ma qara'ta suratul Fatihah ila arwaha Hajjah almarhumah Hajjah Tawasa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billah. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.